¿Te imaginas despertar cada mañana con el canto de los pájaros, respirando aire puro y sintiendo la tranquilidad que solo el campo puede ofrecer? Un lugar donde cada día comienza con paz, donde el ruido de la ciudad queda atrás y donde tu familia puede vivir con libertad, seguridad y bienestar. Hoy quiero invitarte a conocer una propiedad que no solo es una casa, es la oportunidad de empezar un nuevo estilo de vida.